chicos, esta es la segunda parte del video. Segunda parte de vuestra colección de slimes. Nuestra segunda parte del vídeo. Segunda parte. Acá tenemos slime. Aquí es los demás slime. Este es el. Pero Juli, aquí los demás slime están aquí. El que más sólido de mis slime de colección es este, que es horripilante. Antes tenía un color turquesa y ahora está así. Y miren chicos, este yo lo amo porque ahora es mío y yo se lo regalo. Yo estos slimes, yo los estoy vendiendo a 50, a 100, a 200, a 300 y a 500. Como el que tiene la Julieta vale 500. Ay, disculpen, que pasó un error técnico, que se juntaron unos de slime, pero miren, se juntaron estos dos, pero no importa. Miren este. Ay, qué bonito. Miren este otro. Y ahora vamos a mostrar un poquito a la Juli, que les va a decir algo. Tiene algo que contar. Miren, esperen, antes de que la Julieta diga algo, acá hay otro slime. Aquí hay otro slime. Y acá es el otro slime que me gusta más. miren este está Mira, súper Julieta, bueno. tíralo. Vamos a dejar así. Disculpen que me muevo mucho, es que tengo algo urgente que hacer. Chicos, hoy... ¿Qué pasó? No, sigue. Perdón, porque yo pensé que se había cortado la grabación. Chicos, no se olviden de suscribirse, darle like y comentar. Chao, nos vemos. Bye, bye. Chao. Ay, disculpa.